Iko ang rignai sungmani rignai mugli sungna nai tongmanise no puilani simi phunukmaliya tam hinkhe block khainani pogui tongo aboni bagui khlaijak ya kwtal kwtal khlaimani ba kisa pogui tongo nakajadi iko ani mugli rignai kisa sungka complete tungfru phunuknai norokno hinkhe sungfru to aswk phunugui manglak tang hinkhe yasa yasa khai sungnani ba aswk phunuk togolak. Iko o color rokno sungnai mo color bo sungnai tei mo color bo sungnai iko mo color sungnai mo color bo sungnai oro tongo kwbangma color obo jotono kisa kisa sungnai iko naidi. Mo color sungnai blue tei mo bo sungnai. Good morning haino hai ani vlog o jotono lamsugo iko ani rignai sungmani mugli nang naitok jagui kha sadi bahai ungjak baikha kisa color khapeliya color kisa kwrwini bagui je tongmani no se sungma ba kisa color khapya hingui thangkha oro o kubuni color rina tongmase color mililiya aboni bagui pink si marijio kinaro hinkhe iko mohai wngkha oro kubuni color hinkhe hinkhe se mugli suna kamo iko tei kisa sungna tongkho iko market nai kwrung color paina naikha jotono kisa kisa sungma ba kwrung bana tongma bai sungmase mo hinkhe aboni bagui iko obo bodol kotorma tongmani aswk paikha bini lal bo paikha tei twngnui tongtam se tongsio mo kangsani agini map khai narwkjak hingke iko chwng tongsio hinkhe abono mo sunglaikha hinkhe no ani complete wngkha rignai kangsani ojon khai maba paikha ba tabukhe ani rignai bo complete wngkha naithok ni norok phunukgano haino hai. Iko ani rignai complete wngkha tabukhai ang rigui tongo ekdom soman khai wngui tongkha muglini bagui kwrak wngui tongo omo haifuru onek bejal nango rignani phunuhi kubun keseng saimaya emono tabuk soman kai rigui painani nango kai rigmani pore norokno phunukgano iko ani rignai mugli rigui paikha hinkhe tabuk bahai wngjak baikha norok ba
एसे साबाय दे इखौ ज'डी बिदि जाबा गोजों गोजों गैथावखा Tay sa tagay kisa tagay puno piwana. Iko takha di ganay. Bahan kisang kha no puno gana tamu khai. Iko ihe sa takha. Nada nai thaka sabai gadi dolok. Iko ni di ganay mugli.